Acara yang nanti-nanti ya. Waalaikumsalam. Setelah ini bersiap-siap untuk Anissa bersiap diri ya, setelah acara randai. Mulo bismillah, kato disusun, kami maulang curito lamo. Niaik tahan doh, lah batahun, kini tikam bang, nan nyo nyato. Selamat datang kepada Bapak Kabid Pesisir Selatan dan yang mewakili. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam lanju baraba, baraba lalu balam mandi. Sairiang salam sarato samba, samba lalu salam kumbali. Tambilang di rumpun langsek, tasisik di ruang lanteh. Kami bilang sado nan dapek, nan tingga untuak urang pandai. Tak kalo jarek ka dikambang, cucua badarai si buko lado. Tak kalo surek ka dikambang, cucua badarai si aia mato. Pilin bapilin rotan sago, kaik bakaik aka baha, sajak di langik tabarito, tibo di bumi manjadi kaba. Palupo tatiak nan dibantang, putuih batanun suto perak, sungguah pun kaba kami dendangkan, siri tuladan untuak urang banyak. Si tawa tumbuah sarumpun, si nan palapah patah-patah, ciek jawa baribu ampun, kami bamain mudo mata. Anau ketek sagonyo rapek, sapek nan mintak dirunduakkan, runduakkan baa masuak banda, kami ketek kurang pandapek, Jikok salah, tolong tunjuakkan, tunjuakkan baa ka nan bana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panonton kasadonyo. Tuan Kanduang Sutan Rangkayo, junjungannyo diri, tumpangan iduik salamonyo. Handak ka mano garangan Tuan, bakcando urang ka barangkek, bari jawek denai batanyo. Diak Kanduang Puti Sari Mulia, tampek kasiah curahan sayang, mande di mudiak mamasankan denai, sugiro denai pai ka sinan, alah ka jaleh itu Diak Kanduang. Tuan Kanduang Sutan Rangkayo, baru tibo ka bajalan tu. Di mano latak kasih sayang Tuan? Pai ka rumah bini mudo, pai ka rumah gadih nan dikasiah. Danga dek Tuan elok-elok, simak dek Tuan abeh-abeh. Kulik manih di tapi aia, salasiah tumbuah di tangah rimbo. Muluik Tuan manih sainggo bibia, kasiah pambayia utang sajo. Puti Sari Mulia tanyo denai, aden ndak usah kau salahkan, den ndak usah kau upek. Den ko urang kayo, urang tapandang di nagari. Baibaraik batu cincin, banyak urang mangatujukan. Dari dulu kau lah tahu sia den. Den ndak usah diambek, den barangkek kini juo. Alah ka jaleh itu dek kau. Panjang jambatan dek Kanduang yo Siung Bilin, aianyo dareh dek Kanduang ka subarang, aianyo dareh dek Kanduang ka subarang. Indak den haro dek Kanduang yo jo pakirim, batamu muko dek Kanduang jadi juo, batamu muko dek Kanduang jadi juo. Manolah kamanakan denai Puti Sari Mulia? Mangapo Upek duduak mamanang? Apo sababnyo Upek manangih? Elok tarangkan kabake mamak, buliah sanang sajuak di dalam kiro-kiro. Manolah mamak kanduang oi, bukannyo denai manangih, tapi mato den kalimpanan. Alah ka jaleh itu dek mamak. Manolah kamanakan denai Puti Sari Mulia? Di mano kini Sutan Nan Kayo? Denai paralu batamu inyo, ado etongan ka denai sabuik. Tabueklah pasandaran badia yo andam, oi, pandan tasanda di muaro. Kok bacarai ikan jo aia yo andam, oi, mungkin mularek salah surang. Oi, Joki. Apo, Kampuik? Kok lalu ula siko, ba. Kok lalu ula siko, ah? Ula lalu, ula mati. Katik lalu, katik mati. Kalau anak gadih lalu siko, ba. Ha, itu nan di ati. Kalau amak gaek? Ha, ambiak lah, dang. Oi, Joki. Apo, Kampuik? Ndak baik tu doh. Ha. Ka rumah awak lah. Manga ajak den ka rumah den? Paruik den lapa. Kecek ang surang nan lapa. Aden lapa lah ko mah. Oi, Kampuik, manga ka diulang lo ang? Aden lilita. Mangecek lah ang. Ndak baitu doh. Surang-surang awak jalan lai. Lah, duduak siko lah. Ado kato nan den tahan dari tadi ko. Den sabun jan berang agak. Ndak lah. Uwak-uwak makan bangkai. Angok ang pun patai. Baa carito kecek ang? Auih den dek mandanga kecek ang tu ah. Ah, pailah ambiak aia ka dalam. Lele, aman, rumah anda. Lai. Sabana lah. Lai, nak bagai lo. Ka rumah den lah. Ah, jadi. Wih, Joki, apo kan, Buik? Aduh, aduh. Aman tu, dang. Putiah. Aduh, den caliak lo. Mantu. Lah bosan mananti mandeh badoa. Nak kanduang se Bujang Joki, tuo se Bujang Gambuik, ndak elok sarupo itu, tadi mandeh sadang sumbayang. Lah ka jaleh itu di nak kanduang. Usah mandeh banyak carito. Kini, pailah mandeh bajalan, mancarikan pitih untuak denai. Sabalun pitih dapek, usah cubo mandeh pulang. Alah ka jaleh tu dek mandeh. Oi Joki, ndak pandai lai mandeh batenggang. Lah malu mandeh di urang kampuang. Sawah jo ladang lah tagadai. Dulu mandeh batenggang jo Putiah Sari Mudo. Tapi nan sakarang kini, inyo tu bana nan indak di rumah. Inyo pai ka rumah mintuonyo, dek nyo suruah dek mamaknyo, Angku Kapalo. Lah santiang bana mandeh bakatubah, ka sia mandeh baguru. Kini, barikan pintak denai. Sabalun pitih dapek, usah cubo mandeh pulang. Alah ka jaleh itu dek mandeh. Kalau baitu, kato nak kanduang, bialah mandeh barangkek hanyo lai. Nan aia matonyo tadarai-darai, yo nan bajalan mande taalai-alai, yo nan bajalan mande taalai-alai, yo taalai-alai, yo taalai-alai, yo taalai-alai. Oi, Ceki, apo rambuik? Busuak, bonang mah. Busuak kencang yo. Iyo lo, mah. Ado nan 3 hari ndak mandi. Woi, Juki. Ha, apo rambuik? Tadi mah. Ha. Mandiang mangatokan Putiah Sari Mulia pai ka rumah tu. Baa pandapek ang, ancak awak ambiak sabarang ajo tu. Ha, kalau baitu pandapek rambuik, den satuju tantang itu. Lah, awak kaji lah. Ondeh gambuik, lubang gambuik. Iyo ko lubang tu. Cubo ang cigek lo. Iyo lubang. Nampak dah. Ha, tolong caliak, iyo ko lubang tu. Tolong caliak. Ayo lubang. Iyo ah. Elok, elok. Ha, lompen ang. Etong yo. Ah, jadi, jadi. Aciek, aduo, ampek. Ha, di ma ang gambuik? Siko dah nak. Ha, di ma ang gambuik? Siko dah nak. Ang di ma? Baa kok tibo situ? Kecek ang, lompek ka siko. Tio ka siko, den malompek eh. Ang sambuik den ah. Ciek, duo, ampek. Woi. Gambuik, di ma ang kini ko gambuik? Siko den ah. Masuak ang dalam lubang tadi dah. Duh dah. Woi, baa kok lah tibo ang situ? Ado surang manyambuik ang lah maloncek lo kan, Din? Anyo disambuik ang ah. Siko ang ah. Bia den maetong ah. Ah, etong lo. Ciek, tigo. Woi, Joki. Apo gambuik? Rami. Ha. Luna. Ha. Atu. Kecek amak gaek den. Ha. Kok nasib kakak elok, mama. Loyang bisa jadi ame. Kok nasib kaburuaknyo. Ciri urang tarami. Cubo caliak. Acok den caliak. Iyo ciri. Sadiah parasaan diam magam. Ah, capeklah, beko lalu lah Putiah Sari Mulia lah. Hanyo bagambuik sikonyo biasonyo mah lalu mah. Ah, siko kajunnyo. Baiklah. Liek donyo. Oi, oi. Ah, gambuik. Tapi awak ka siko Ang lamo bana, mangantuak den nah. Eh, baa. Acuang caliak lu. Alah lewatnyo dah. Baa kok naiak lu ateh pungguang den? Samak jadi dalam, dalam. Ndak bisa ang siban. Lai tabangun. Lai. Bangun, bangun, macam nak. Ma pun nak bacang, Tang. Ciko ari mah. Gambui, itu nyo gambui, ya. Kak Juli. Kak Juli, Kak Juli, Kak Juli. Tan. Kak Jun lah, tapi ang mangecek. Kak Jun lah. Bah. Oik gambuik malah kironyo, tasirok darah di dado, di nan langang urang manyapo, apo mukasuik sabananyo? Oi, iyo. Ah. Mangecek lah, jan banyak kecek juo, mangecek lah, oi. Maliek den inyo ancak. Mangecek lah banyak kecek, ngapai lah mangecek? Tapi ang ka mangecek. Sari Mulia, malaki lo. Dari mano kakak tadi? Kok itu nan adiak tanyokan, tadi akak pai manjapuik Sutan Rangkayo ka rumah mandeh kanduangnyo, tapi inyo nan sadang indak di rumah, inyo di rumah bini mudonyo. Iyo ndak bana Sutan Rangkayo tu doh. Inyo mabuak inyo bini mudonyo. Sadangkan kakak Putiah Sari Mulia, inyo palah-palah jalan surang. Oi, gambuik! Indak laki urang nan ka bagitong doh. Ambiak jo peraknyo nan kau ambiak. Lai jaleh dah. Awak ka siko pai marampok. Pakak bana. Woi, Joki. Oi, Kak Joki, malah kironyo. Kok kakak paralu pitih, antankan den pulang. Tibo di rumah den lai bayia. Antakan, eh? Antakan? Ka kubua kau den antakannyo. Ampun baribu ampun, Kak. Den susun jari nan sapuluah, den takuakkan kapalo nan ciek. Rilo jo maaf nan den mintak. Oi, Joki. Indak elok awak sarupo itu doh. Sabab awak sakampuang, sahalaman, nan tampek kito basalang tenggang. Kok auih tampek mintak aia. Kok lapa tampek mintak nasi. Alah, ka jaleh lah. Oi, gambuik! Indak wang pulo manunjuak maajari den doh. Lai jaleh dang. Dek den tabujua lalu tabulintang patah. Alah jaleh itu dang. Oi, Joki. Aden mah ndak mambaliak aia susu jo aia tubo doh. Sabab kakak Putiah Sari Mulia lah den anggap kakak kanduang den. Baa ka baa, tetap aden bela. Oh, malawan ang yo. Ka mambunuah ang eh. Kok ka mambunuah, danga dek ang elok-elok ah. Ajak, ajak, tali bajak. Talatak ati pamatang. Usang baranjak sacapak, atau nyawang dak sadang. Usah ang cancang batang kaladi, mako ka ulu aia dipandakan. Usang ulang kato duo kali, tagak ramang kudian den mandangakan. Nanti indak ka iduik lai. Manolah kito nan basamo, jauah dari diri. Dek congkak piti lah abih, nan manang galak badareh. Maliang jo rampok bahalalkan, Bukik Putuih duang. Ladang jaguang diangusi, sundang putuih jo pitih tabuang, antah kok lamo dalam tancu. Risau ai. Cupak jo gantang nan lah bataraju, lilisan adat jo limbago. Jikok tacinto dunsanak isuak, carilah kami ka Simpang Ampek, Painang Selatan nyo tampeknyo. Olah.